Moni ndine Jaki nde kuli mpungwe otsala pang'ono kokhala ngati nkhondo ku Mexico. Zonsezi zikupangika chifukwa cha imfa ya Nemesio Cervantes kapena amamutchaso El Mencho. El Mencho anabadwa mu chaka cha 1966. Anali munthu onena kuti ankakhala ku USA nthawi yake. Ali kumeneko anammanga chifukwa cha kugulitsa chamba chani. Kenako adatuluka mu ndende anachoka kumeneko kupita ku Mexico. Anapita ku Mexico anakajoina polisi. Anali polisi ku Mexico kwa zaka zingapo. Anagwirako ntchito ngati za security. Koma munthu yonseyo anali akupanga organize akukonza business yake, empire yake yogulitsa madrug. Paja ku Mexico ndeso aside from Colombia ndi maiko onena kuti ndi kuchimake kwenikweni. Ndipo makastoma lawo amachokera ku USA. Amagulitsa zonsezo amadzambiri amazichita transport kupita ku USA. Koma ndi organization woopsa kwambiri. Anthu woopsa onena kuti sungachite nawo masewera munjira ina iliyonse. Sono mene zimayendera ma organization yawo amakatero amakhala onena kuti amakhala ndi hierarchy. Kuti ma position yetu siyana kuti mkulu uyu kena kwa makhandu wachiwiri wake wachitatu wake choncho imakhala ndi chain of leadership. Nde iyeyo wakhalako kugwira ntchito ma squad yosiyana ma organization yosiyana onena kuti mwina mkulu wako kumene kuwaphedwa, mwina mkulu wako kuwamangidwa, wina watani choncho. Koma nayenso pang'ono nkumatani nkumakwera mpaka na gulu lake Jalisco New Generation Cartel inapezeka kuti yakwera kwambiri. Iyeyo nkukhala mkulu wa zimenezozo. Ati mu 2015 anayesera kuti amugwetse. Komano mpamene anazadziwira kuti munthu uyu ndiopsa kwambiri chifukwa kunachita kupita ma helicopters kuti athane naye. Koma anali ndi ma soldiers yake omwe anagwetsa chani helicopter ija. Mpamene anthu anazatutumuka kuti munthu uyuyu ndovuta. Ndi anasanduka munthu woopsa kwambiri. Pang'ono business yake ndikumakwera. Akuti imatha kufika $50 billion business yake ya trafficking. Anali ndi ame yake. Ndi anthu ake ndonena kuti amatha kumauza boma zochita eti. Boma sonkumaziwa ukachita makani basi ndi anthu woopsa amaphawo olo mtundu wanu wonse. Ndi mmene anthu amatani amakhalira. Nde uyuyu wakhalonena kuti a USA yakhala akumusakasaka mpaka nananena kuti amene atathandize kumugwira ampasa $15 million. Nde nthawi yonse yakhala kumusakasaka kufikira dzulo pamene zamveka kuti kunatulukira ma soldiers anapanga ataki. Nde panali ngati kumenya night back and forth mpaka na El Mencho waphedwa ndi gulu lake anthu 8 amene aphedwa. Ndi kuphedwa kwa iyeyo munthu onera anali pa top mu ma business yawo kwabweretsa ziwawa zoopsa kwambiri ku Mexico. Sikoyamba winanso anapangapo zimenezo anamugwira osati kumupha mu 2019. Anapezeka kuti mpaka na boma linamupanga release kunena kuti kuli bwino yuti musiye kusiyana nkhonera kuti dziko litisokonekere. Atavutiratu ankhondo ake. Nde uyuyu amutani amuombera amupha. Mpameneno ankhondo ake nakasima organization kuli magulu madera osiyana all around Mexico. Nde onse alusa akuphulisa mabasi mpaka na aphulisa ndege. Anthu akuthawa ku airport pena pali ponse dziko lankusanduka chiwawa ngati kuti kuli civil war. Eti anthu auzidwa lese ya America yauza nzika zawo zonse kuti zibisale. UK yauza anthu kuti bisalani. Chifukwa choti zinthu sizili bwino kukhuza ungophedwa pena pali ponse. Nde zinthu zake ndizoopsa kwambiri zomwe zikuchitika sizikudziwa kuti zitha bwanji. Koma amupha yesi zinthu zake sikuti ndi kuti zatha. Nde kuti amene anali kaya wachiwiri kaya wachitatu kaya whoever is next achita take over azipitiriza. Zinthu zakhala zikuchitika kwa zaka zambiri. Kunali achina Pablo, kunali achina Felix, kunali achina Fuentes. Oseo ndonena kuti anamwalira koma ma business amatanibe amapitirirabe. Endi anthu opsa kungosemphana nawo zimene amakuchita. Ndi anthu aja ndimanena kuti amatha kukusenda wa moyo kukupanga drill mutu wa moyo. Fuentes ndikunenayo ankatchedwa king of the sky chifukwa choti amayendesa ndege. Trafficking yake amanyamula zinthu zake mu ndege kumapitisa ndi angamuchoti king of the sky kapena kuti lord of the sky. Atamutengesa akumusaka anapanga decide kunena kuti akazisinthe nkhope akapange surgery. Ndi anapita kuti akapange surgery koma kazinayenda bwanji. Panali ma doctors awiri amene ankampanga surgery kuti amsinthe nkhope. Anapezeka wamwalira. Atamwalira ma doctors iwo anatengedwa ndi magulu amakatero a Fuentes. Anachita atocha, anawamenya, anawazunza. Kena wanatenga migolo
iwiri kuthiramo simenti osungunuka uja, nkuwatenga ali moyo nkuwamiza mu simenti muja, nkuwasiya kunena kuti aume mu simenti muja, iwo waja nkukhala ngati chigulumwa limodzi ndi simenti. Ndi anthu ake zimene amapanga ndi zoopsa ngati zimenezo, ndi anthu oopsa kwa basi. Koma izo ndi zomwe zikupangika ku Mexico, kuti zitha bwanji tiziona. Inali update chabe, zikomo kwambiri.